Ассаламу Ӏалайкум. Делахь, да, къонахчун къамел дина. Вайша цхьаьнакхетар ву аьлла, къамел дина. Хьан дош дош ду моьттуш, ахь аьлларг аьлла ду моьттуш. Боьрша стага делла долу дош лардеш хуьлу, ахь лардийр ду моьттуш, хьоьхтадеш, хьо дӀавахийтуш, ма чӀогӀа ямартло яра аса дела. Ямартло, всё равно Дала дӀасайоьхуш ца хьуна, Дела дӀасадо. Йина ямартло дӀасадо. Хьан дика хӀу ду ас? Дуьне хьийзаш дӀасадо. Вайш цхьаьна хьалха кхетар ву маца хетта. ДӀаккха хьоьга юьхь догӀу хетта, дакъа мел хьадазо вега ас. Ахь хьо дина долу къамел къамел ду моьттуш. Аса дуьххьара хьаваличи дӀавойтура со, шозлагӀа хьаваличи дӀавойтура со. Ахь дина долу къамел хьан дош дош ду моьттуш, ас аманат ду, ас дош, къонахчун дош ло бохуш къамел дича, тӀаккха къамел деш къонах ву моьттуш. Теша со дӀасадо, хьох тешачу хенахь, хьо къонах воцу хиъна яхьара, со хьох тийша вацара боху дерг аьлча. Ну, ахь хьо къонах ву моттийта гӀерташ, со тешийна дӀасадо. Цундела ахь динарг чӀогӀа осалам ду дӀасадо, чӀогӀа пайда доцуш ма ду дӀасадо. Хьо къевалар, хьо гучуравалар ди, хьо къонах хир ваьлла, хьо делла дош делахь, туласи связи валли, хьо чекхвала дӀасадо, къонах хир вала дӀасадо, муха вала дӀасадо.